Mnyamata uyuyu mukumuona apayu anaomberedwa ndi apolisi zipolopolo zokwana 6 ku mademo, nkubweranso nkumammenya mpaka atamuona kuti wafa, anthu nkunena kuti wafera pompodi. Mnyamata uyuyu ndi ndani? Ndi chifukwa chani anaomberedwa ndi apolisi ku mademo? Wapolisi anaomberayo analandira chilango chanji? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku mnyamatayu uli motani? Widely circulated on social media. Alipigwa risasi mara 6 wakati wa maandamano ya Jumanne iliyopita nje ya majengo ya bunge, ila Frank Okoth Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Musayiwale kutsatsa malonda anu aja ndi ife kuti tidziwitse anthu zomwe inu mukugulisazo. Frank Okoth ndiye dzina lake. Anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira, koma atakwana zaka 5 zakubadwa, mayi ake a Frank anamwalira ndi kusiya Frank ndi agogo ake akazi okhaokha ndi mwanayu. Wakula moyo ovutika kwambiri, maka pa nkhani ya zithandizo zina ndi zina zapakhomo. Mwachisomo cha Mulungu wakula ndi kukwana zaka 19. Wakhala akuchita maganyu osiyanasiyana kuti iye ndi agogo ake moyo udzipita chitsogolo. Amadzuka nkumakasaka maganyu nkumapeza zosowa zawo mmoyo, moyo nkumayenda. Koma mipungwepungwe yonse inayamba pa 25 June chaka chatha. Mwachizolowezi anakonzeka kupita kosaka maganyu, koma maganyu osamapezeka. Ali mkatikati movutika kusaka maganyu, anakumanizana ndi gulu la anthu amademo omwe amapanga mademo kuti zinthu zawo sizili bwino kwawoko, ndipo pa chifukwa ichi amati president atule pansi udindo. Frank poona kuti naye mwina mwayi wopeza maganyu ukusowa kamba ka zomwe anthuwa akuchitira mademozo, komanso iye ndi nzika ya Kenya, anajoyina anthu amademowa. Ndiye kunali zinthu zosakhala bwino tsikuli kamba kuti anthuwa amafuna mademo awowa akalowe nawo mparliament mpaka akafike ku State House ya dziko la Kenya. Frank naye kutsogolo kwa gululi, utsi okhetsa misozi unali pena paliponse, anthu osabwerera ngakhale amalira ndi tear gas ameneyu, koma mademo samasiyika. Anthu ena anabrekadi nkulowa mparliament, ndipo aliyense yemwe anakwanisa kukalowa mparliament sanaonekenso mpaka lero. Sizimadziwika kuti anapita kuti. Apolisi sanasiye kuponya ma tear gas kunjako, koma anthuwa anali still ndi mkwiyo wochuluka ndipo samachita zobwerera pambuyo, koma kuchita mademowo ndikumapita nawo chitsogolo. Izitu mpaka ku State House komwe anthuwo anakamacha. Apolisi anayamba kuwomba zipolopolo za malabala, koma sizinaphule kanthu olo kuopseza anthuwo. Anakwapulidwa, koma ayi ndithu sizinaphule kanthu. Frank ali mugululi, koma next zinali zipolopolo zomwe apolisi anaombera anthu ochita mademowo, ndipo Frank analandira zipolopolo zokwana 6. Pompo anagwa pansi osadziwanso chomwe chinkachitika. Apolisi sanasiye pompo, anapitanso pompo nkuyamba kummenya, kupanga sure kuti akhale wafa. Mkati mwa kuombera anthumu, anthu okwanira 22 anamwalira pompopompo, ndipo yemwe amaoneka kuti watsalabe ndi kamoyo pang'ono anali Frank, yemwe anamuyitanira ambulance nkumtengera ku chipatala, ndipo achipatala anadzayimbira agogo ake a Frank kuti Frank wamwalira. Nkhani inali ikulankhulidwa pena paliponse kuti Frank anamwalira, m'manyuzi, m'ma TV, kuphatikizapo m'ma social media. Anzake amatumiza m'mauthenga m'ma social media okuti "Rest in peace, Frank." Koma lero ndi uyu mukumuona apayu, akadali moyo ndipo akuchira. Anapulumukira mkamwa mwa ng'ona ataomberedwa zipolopolo zokwana 6 apa, nkuzaomberedwanso apa, apa, apanso, apa ndi apa, ndipo pa nambala 6 anaomberedwa pamalo penipeni pobisika apa. Mpaka lero wapolisi yemwe anaombera Frank palibe mlandu una uliwonse anayimbidwa. Iye ndi mfulu mpaka lero. Frank akuvutika kamba koti pakhomo pakwawopo kuti padyedwe anali Frank yemwe amagwira maganyu, moyo kumapita chisogolo. Atunkutheka mukusausika ndi matenda mthupi mwanu, ma ulcers, kuotcha mapazi, simukubereka, mumagwa khunyu, matenda opatsirana pabedi, BP, shuga, zokandakanda ndi zina zambiri. Kulitu Dokotala Mbambande yemwe amakuchizani kuchokera m'mahebo achikuda. Amathandiza matenda osiyanasiyana malinga ndi mmene inu mukumvera. Iwowa amathandiza komanso kutumiza mankhwala dera lina lililonse komanso m'mayiko osiyanasiyana. Musazengereze, ayimbireni pa 0 ma 9 awiri 099 5383, akuyankheni mafunso omwe inu muli nawo. Osayiwala kupanga share. Frank.